Так, внимание. Снимаю. Не шевелитесь. Помолчи, беса. Ой! Беса! Ой, ну что ж ты? Ой, всю композицию испортил. Ацы аивадон кинонывмӕ ӕрмӕстдӕр иу хатт чи бакаст, Ирыстоны ахӕмты, ӕвӕццӕгӕн, зын ссарӕн уыдзӕн. Киноуарзджытӕ йӕм ӕппынкъаддӕр фондз-ӕхсӕз хатты кастысты. Ӕмӕ уый мӕнг ныхас нӕу. Режиссер Бырнацты Измаилы сюрприз чи нӕ федта, ахӕм ирон кӕй нӕй, уый бӕлвырд у. Кинонывмӕ актерты уый уырзӕй ӕвзӕрста. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаджы фӕрцы уацмыс ӕнӕдызӕрдыгӕй сси адӕмон. Цихиты Мӕирбег кинонывы цы сурӕт сарӕзта, уый адӕмы зӕрдӕты ӕрцахста хицӕн бынат. Бежать он хотел. Туда голову просунул, а обратно никак. А что он сделал? Оскорбил сестру начальника. Действием. Это семейное дело. Его сестра уже 10 лет моя жена. Не бери грех на душу, Симон. Отпусти. Приказ, приказ! Ну отпусти, Булатом ремонтировать надо. Мӕирбег кӕм нӕ бахъуыдис, ахӕм кино мӕнӕ ис стӕм йеддӕмӕ иннӕ киноты иуылдӕр исгӕ цыдис. Стӕй-иу цы сурӕттӕ арӕзта киноты, уым агуырдта хицӕн адӕймӕгты, хицӕн ӕмбарындзинад кӕмӕ уыдис, цы роль хъазыдис, уымӕ гӕсгӕ Мӕирбег ныууагъта тынг стыр фӕд кинонывты, тынг стыр фӕд. Цыфӕнды ролы дӕр, цыфӕнды сурӕт аразгӕйы дӕр Мӕирбег уыди тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ, стӕй йыл адӕймаг тынг ӕууӕндыди, уымӕн ӕмӕ йӕ типаж ӕмӕ йӕ йӕ дӕсныйад, актерон дӕсныйад чи у, уыдон уыдысты кӕрӕдзимӕ баст. Талас, ну сколько раз тебе можно говорить, не смотри по сторонам. Настрой лучше гитару. Ты мне уже надоел. Сколько раз можно расстраивать гитару? Талас, я умоляю тебя, дай еще раз ноту ля, я ужасно волнуюсь. Ля, ля. Ты что, тебе медведь на ухо наступил? Удивительно. Извини. Не волнуйся, Талас, это у него от переживаний. Горцо, ты готов? Готов. Знаешь, до куда его поднимать? До пеленок. Поехали. 1905 ӕстӕм азы Ирон театры сценӕмӕ рахызтысты 19 ӕвзонг лӕппу ӕмӕ чызджы. Курдиатджын фӕсивӕд ӕрӕздӕхтысты Мӕскуыйы Щукины номыл театралон институтӕй, ахуыр кодтой актеры дӕсниадыл. Уыцы студийы кой кӕнгӕйӕ, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Икъаты Мӕирбеджы тыххӕй, ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Цихиты Мӕирбеджы тыххӕй, уӕдӕ уыдис Хӕбӕлаты Олег, уӕдӕ Дауыраты Харитъон чи уыдис, ирон ӕвзаджы дӕсны чи уыди, Торчынты Емӕ, Дауыраты Зоя, Беккуызарты Уарзетӕ, уыдонимӕ ма Дзуццаты Райӕ, ирон театры ном дӕрдтыл чи айхъуысын кодта, ахӕмтӕ. Хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, ахӕм студийы уыдысты. Уый дын Хъалӕгаты Федя, уый дын Хуырымты Уырызмӕг, уый дын Тъуриты Махар, уый дын Тӕбӕхсӕуты Зай. Мӕ кӕй сӕрӕн нӕ йӕ зонын, Икъаты Мӕирбег. Хуыздӕрӕй хуыздӕртӕ, зӕгъгӕ, ахӕм фӕлтӕр ӕрбацыдысты ирон театрмӕ. Фидар, фидар уыди театр йӕ уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ цӕмӕ уыди фидар, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг театры чи куыста, уыдон сӕ цард ӕцӕгӕйдӕр снывонд кодтой аивадӕн. Сӕ цард снывонд кодтой аивадӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ та тынг сарӕх и Сӕ цард снывонд кӕнынмӕ цӕттӕ чи нӕ у, фӕлӕ аивады йӕхи чи уарзы, ахӕм адӕм сбирӕ сты. Ӕмӕ дзы уый тыххӕй та театрты фарн къаддӕр кӕнын байдыдта. Алы фӕлтӕр дӕр ӕрхӕссы цыдӕр ногдзинад, цыдӕр фарн йӕ адӕмӕн. Мӕ уыцы фӕлтӕр ирон театрӕн бакодтой стыр лӕггад, уымӕн мӕ уыдысты, уырзӕй ӕвзаргӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм нӕмгуытӕ ӕмӕ ахӕм тау суагътой, мӕ уыцы тауӕн абон ферохгӕнӕн нӕй. Театры традицитӕ нын кӕй бацамыдтой, мӕ уыдон хӕссын кӕй бафӕрӕзтам, ӕз абон мӕхицӕй зӕгъдзынӕн, рахастон сӕ ӕз театры традицитӕ ӕмӕ мӕ уыдон сахуыр кодтой. Цихиты Мӕирбег тынг зӕрдиагӕй-иу куыста. Куыд актер йемӕ акуыстон. Цӕголты Георгийы Послы гор, ӕз дзы хъазтӕн Елизавету Петровна, уый та уыди Бестужев. Иумӕ дӕр рацыдыстӕм сценӕмӕ. Актерӕй дӕр дзӕбӕх-иу уыди, актерӕй дӕр фӕстагмӕ бирӕ нӕ хъазыди, бирӕ хӕттыты-иу ӕй нӕ рауагътой сценӕмӕ, фӕлӕ уый ма хорз хъуыды кӕнын, иумӕ бакуыстам Цихиты Мӕирбегимӕ. Ахӕм дзӕбӕх цыдӕр ӕнахуыр фӕлмӕн ӕмӕ зондджын Бестужев уыди. Мӕирбег сценӕйыл бирӕ нӕ акуыста. Актеры дӕсныйад тынг уарзта, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ уӕддӕр режиссурӕмӕ ӕхсайдта. 1963 азы Цихиты Мӕирбег ацыд ГИТИС-мӕ режиссеры дӕсныйад райсынмӕ. Ахуыры фӕстӕ ӕрыздӕхт ирон театрмӕ ӕмӕ дзы дысфӕлдӕхтӕй кусын райдыдта. Удуӕлдайӕ фӕкуыста ирон театры, удуӕлдайӕ фӕархайдта, удуӕлдайӕ мӕ уыдон сӕ фӕлтӕр ахӕм уыди уыдонӕн. Мӕирбег никуы фӕфӕсмон кодта, актеры дӕсныйад кӕй ныууагъта, ууыл. Йӕ хъысмӕт уыд ӕнтыстджын режиссер суӕвын. Паддзахадон академион ирон ӕмӕ уырыссаг драмон театрты сценӕтыл цы спектакльтӕ сӕвӕрдта, Уыдон бахастой Ирыстоны аивады къӕбицмӕ. Ӕппӕты фыццаг Цихийы фырт ирон театры сценӕйыл сӕвӕрдта Гаглойты Валодяйы пьесӕ «Уарзондзинады кадӕг». Ӕрыгон режиссерӕн уый уыд йӕ фыццаг ӕнтыстджын къахдзӕф. Уый фӕстӕ та иронау сдзырдтой Гоголы пьесӕйы ревизоры Горькийы ӕхсидгӕ зӕрдӕйы сурӕттӕ. Сӕвӕрдта Хуыбецты Райӕйы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Мады фарн». Темыраты Дауыты Цӕргӕсты хох, Софоклы трагеди «Паддзах Эдип», Годжысаты Исахъы комеди «Ӕз ус нӕ курын» ӕмӕ ма ноджы бирӕ ӕндӕр спектакльтӕ. Мӕирбег ӕппындӕр куы ницы сарӕзтаид, куы сӕвӕрдтаид ӕрмӕстдӕр Уарзетӕимӕ уыцы спектакль, бирӕ мӕгуырдӕр уыдаид театр уӕд. Фӕлӕ ныййарӕджы кадӕг уыцы спектакль баззади тынг рӕбынывӕрдӕй. Мӕирбег уыцы спектаклы цы куыст бакодта, пьесӕ ӕндӕрхуызон уыди, бирӕ ӕндӕрхуызон. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ лыстӕг сасирӕй фӕлорста, стӕй уӕд актертыл зилын куы райдыдта, чи сӕ хъуамӕ ахъаза. Бонӕй-бонмӕ ӕндӕр нӕмттӕ уыдысты. Ӕмӕ та-иу ӕрӕджиау кӕддӕр загъта, мӕнӕ йой-йой хъуамӕ ахъаза. Ӕмӕ сурӕт куыд фыст у, ӕмӕ цӕуыл арӕзт у, хицӕнӕй та-иу иу цалдӕр хатты рафӕлдӕхта ӕмӕ та-иу бафыста кӕйдӕр ном. Ӕмӕ дзы сарӕзта ахӕм ансамбль. Абон дӕр адӕм дис кӕнынц, уый куыд сарӕзтой, уый куыдӕй сарӕзтой, зӕгъгӕ. Уыцы спектакль фидӕнмӕ баззайдзӕнис цӕргӕйӕ, ивдзысты дзы кӕйдӕрты, бакӕндзысты-иу дзы кӕйдӕрты, фӕлӕ дзы нал уыдзӕн уарзетӕ, фӕлӕ дзы нал уыдзысты уыцы лӕппутӕ. Абон чызджытӕй дӕр ничиуал ис. Хъыгагӕн, абон чызджытӕй дӕр ничиуал ис. Уыдоны кой кӕнгӕйӕ, цӕстысыг бауромын тынг зын у. Афтӕ мӕм фӕкӕсы, цыма Уарзетӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхдзӕн уыцы спектакльмӕ. Габазгаймӕ ныккӕнут ӕмӕ уӕд цӕут, кӕдӕм уӕ фӕнда, уырдӕм. Нана, цытӕ дзурыс уый? Нана, сис фӕрӕт ӕмӕ цӕв дӕ нанайы! Кади! Уырдыгӕй мӕ куы ныккӕнай, уӕддӕр уыцы чызг ӕмӕ къахамӕ хӕдзарӕй нӕ акъахдзӕф кӕндзӕн. Ӕнӕбындарӕй баззайӕм, уый дӕ фӕнды. Мӕ сӕрастӕу фӕндаг скӕндзынӕн, ницӕмӕй йӕ батыхсын кӕндзынӕн, зӕгъын, зӕгъын, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, кӕдӕм фӕлмӕн ныхас нӕ бахъара, уӕд та Фыдӕлты гъдаумӕ намыс. Ды йӕ сӕры хицау дӕ, ӕмӕ дӕ ныхасы сӕрты хъуамӕ ма ахиза. Кади, цытӕ дзурыс уый? Кабашкай, уынгӕг куы кӕнай, уӕддӕр уыцы чызг мӕ хӕдзарӕй нӕ къахдзӕф кӕна. Мӕнӕн ма сдзурын! Йемӕ иумӕ дыууӕ куысты нӕ сарӕзтон ӕз. Раст зӕгъгӕйӕ, фыццаг кусын куы райдыдтон, уӕд уыйбӕрц мӕхиуыл мӕ зӕрдӕ нӕ дардтон, афтӕ мӕм касти, цыма мыл не ууӕнды, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ бынтон ӕрыгон уыдтӕн. Уый хӕйчъаггӕ режиссерӕй куы куыста театры, уӕд ӕз та нырма мӕ аивады фӕндагыл гъеуӕд ӕрлӕууыдтӕн. Ӕмӕ, зӕгъын, дис дӕр ма йыл кодтон, ау, куыд мыл баууӕндыди, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты йӕм фӕкасти, исты, исты мӕ, исты мӕ федта, йе та бамбӕрста мӕ мӕ хъуыды. Ӕмӕ мӕ фыццаг спектакль йемӕ сарӕзтон Мады фарн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тугыл аскъуыди, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм спектакль рауади. Новороссийскмӕ куы аластой, уӕд ын саккаг кодтой фыццаг преми. Пьесӕ дзуры хӕсты хабӕртты тыххӕй, мады тыххӕй, фыццаджыдӕр йӕ цот куыд фӕирвӕзта иуӕй иннӕйы фӕстӕ хӕстмӕ, уыдӕттыл. Мӕ тыхджын спектакль уыдис. Мӕирбегӕн театр уыдис йӕ хӕдзар, театр уыдис йӕ ныфс, театр уыдис йӕ адӕмы бӕрзонддӕр чи схизын кодта ӕмӕ ууыл ӕцӕг чи куыста, ахӕм адӕймаг. Уарзта театр йӕхицӕй фылдӕр. Мӕирбег уарзта зонындзинад. Хер интеллект кӕй хонӕм, интеллект уырыссагау, иронау та зонындзинӕдтӕ, уыдон ӕм бирӕ уыдысты. Литературӕ дӕр бирӕ зыдта. Уарзта царды пульсыл йӕ къух цыма дардта, афтӕ мӕм касти, уымӕн ӕмӕ алы райсом дӕр дӕлӕ дыууын ӕхсӕзӕм скъола кӕм и, уырдӕм хӕстӕг царди, ӕмӕ-иу газеттӕ райста, ӕмӕ-иу фистӕгӕй дынджыр адӕймаг нӕ уыди, ӕмӕ-иу газет чи уыди, уый афтӕ разӕй сывӕрдта, ӕмӕ-иу газет кӕсгӕйӕ сцӕйцыдис театрмӕ. Ӕнӕ газет, ӕнӕ литературӕ ӕз уый йӕ сурӕт мӕ цӕстытыл нӕ уайы. Ӕз елхотаг чызг дӕн ӕмӕ-иу театртӕ ластой фыццаг. Ныртӕккӕ афтӕ нал кусынц, фӕлӕ мах дӕр ма сыййӕфтам уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ афтӕмӕй Елхотмӕ рцыдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты кино дӕр, театр дӕр ӕмӕ, дам, мӕнӕ ирон театр ӕрцыди, ӕрластой спектакль, зӕгъгӕ, ӕмӕ цы хуыйны мӕ, дам, базырджынтӕ. Сӕ ног студи, дам, ӕрласта ӕмӕ мах ӕрыгон чызджытӕ, ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн къласӕй ацыдыстӕм театрмӕ. Ме ихон фыццаг хатт федтон Цихиты Мӕирбеджы. Ме цӕмӕй йӕ хъӕлӕсӕй йӕ бахъуыды кодтон, ахӕм ӕнахуыр цыдӕр хъӕлӕс ын уыди, стӕй йӕ ахӕм дзӕбӕх куыст кодта. Йӕ мӕнӕ комедийный йӕ дын уыди сурӕт. Йӕ ном дӕр ахӕм цыдӕр нахуыр Далойы хуыдтой. Мӕ ахӕм дзӕбӕх. Мӕ мӕ зӕр ницуал дзы хъуыды кӕнын уыцы спектаклы, фӕлӕ уый хорз хъуыды кӕнын. Чызджы уарзта ӕмӕ йын ӕй нӕ лӕвӕрдтой. Мыздалой городмӕ усгур, зӕгъгӕ, уыцы нахуыр ныхӕстӕ. Уый абон дӕр ма мӕ зӕрдыл лӕууынц. Стыр ирон лӕг, егъау зӕрдӕйы хицау Цихиты Мӕирбег цӕстуарзонӕй бирӕ ӕрыгон актертӕн радта фӕндаг сценӕмӕ, аивадмӕ. Ӕз ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мын фыццаг хатт фыццаг куыст радта Цихиты Мӕирбег. Ӕвӕрдта Токаты Асӕхы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Ӕфсарм». Ӕмӕ мӕм фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, Асӕхмӕт, ды куыд кӕсын, афтӕмӕй цыдӕр сабыр ма дзура дӕ, ӕмӕ дын хъуамӕ радтон фыдуаг, ахӕм дзыхарӕхст чи у, ахӕм мӕ дӕм бакӕсон. Ӕмӕ фӕкуыстам. сарӕзтам спектакль. Ӕмӕ мын уый фӕстӕ дӕр лӕвӕрдта рольтӕ. Ӕмӕ дзы абон ӕз тынг бузныг дӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн мӕ фыццаг къахдзӕфтӕн аргъ скодта, фӕныфсджындӕр мӕ кодта. Ӕмӕ уый фӕстӕ фыццаг хатт пьесӕ куы ныффыстон, уӕд ӕй мӕнӕ Мейербегмӕ ӕрбахастон, зӕгъын, Мейербег, ӕркӕс-ма, мӕнӕ цыдӕртӕ акъулӕттӕ кодтон ма, зӕгъын, Сафед. Фендзынӕн, фендзынӕн. Мӕ мӕм дыууӕ сагъаты фӕстӕ ӕрбадзырдта. Сыхмӕ рацу ма, мӕнӕ аныхӕстӕ кӕнӕм. Ме мцыдтӕн ма мын ахӕм лӕмбынӕг равзӕрста уыцы мӕ пьесӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм афтӕ куы айт, уым та афтӕ куы айт. Ӕмӕ загътон, раздӕр дӕр куыд нӕ цыдтӕн Мӕирбегмӕ ӕмӕ йын раздӕр дӕр куыд нӕ пьесӕтӕ тынг ӕвзӕрста, тынг лӕмбынӕг ӕвзӕрста, алы хъуыдыйад дӕр-иу цы, цы зӕгъинаг у драматург, йой зыдта, ӕмӕ йын уымӕ гӕсгӕ ӕнцон уыдис спектакльтӕ ӕвӕрын. Ӕз мӕхи нымайын амондджынӕн, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр театрмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд ролтӕ чи райста, фыццаг ӕрбацӕуӕгӕй ӕрбацӕуӕгӕй уыдонӕй иу ӕз дӕр уыдтӕн. Темыраты Дауыты пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд уыди спектакль «Цӕргӕсты хох» ӕмӕ уым хорз рол радтой, хорз Мӕхӕмӕт мӕ ном ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бакуыстам. Уӕлдай амондджындӕр та нымайын мӕхи уымӕй, ӕмӕ Тӕбӕхсӕуты Бало дӕр уыцы спектаклы архайдта. Ӕмӕ уым ахӕм сценӕ уыди, Бало кӕй ролы хъазыди, цы сурӕт сарӕзта, уый уыди ӕртӕ лӕппуйӕн сӕ фыд. Ӕмӕ дзы дыууӕйӕ хӕсты фӕмард сты. Иу та гасӕй баззади, ӕмӕ хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн сӕ сурӕттӕ хохыл дзӕбуг ӕмӕ скульптор куыд фӕархайы, афтӕ сӕ сурӕттӕ сын скодта йӕ лӕппутӕн ӕмӕ уыдоны раз та ныссагъта бӕлӕстӕ. Ӕмӕ ӕртыккаг лӕппу чи у, уый та раст фӕндагыл нӕ ацыди ӕмӕ назгӕ, кӕмдӕр назгӕ дӕр акодта, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕримӕ фӕхыли ӕмӕ уым уыцы бӕлӕстӕй иуӕн, иуӕн йӕ къалиу ӕрсаста. Ӕрмӕстдӕр иунӕг ныхас ӕмӕ дзы цас тых уыди, цас рис дзы уыди, куы-иу ныхъхъӕр кодта Тӕбӕхсӕуты Бало, цы кусыс уый, зӕгъгӕ-иу куы ныхъхъӕр кодта, мӕнӕ цыма домбай фӕцӕф и, ӕмӕ уыцы рис ӕмӕ тых, цы тых дзы уыди, уыцы ныхасы, стӕй дзы цас рис уыди, адӕймагӕн-иу йӕхи буар ныддыз-дыз кодта, ахӕм фидар актер уыди, ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ фӕскулисӕтӕй-иу кастыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ Бало рацӕудзӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ не ппӕт дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм йӕ сценӕтӕм. Кӕстӕртимӕ уыдис, мӕнӕ цыма се мгар уыдис, афтӕ. Мӕ йын уыдон дӕр аккаг аргъгӕнӕг уыдысты. Исты-иу куы репетици кодта, уӕд-иу йӕ репетицитӕм бирӕйӕ ӕрымбырд сты, мӕ-иу ӕм бӕлвырд кастысты, мӕнӕ хой та куыд ахъаздзӕн, зӕгъгӕ. Мӕ кӕрӕдзийы ӕмбӕрстой. Кӕстӕртимӕ ӕмуд уыдис, ӕмзӕрдӕ уыдис. Мӕ-иу сын ӕдзухдӕр афтӕ дзырдта: Ирон театр дӕлдӕр ма руадзут. Ирон театр сымахӕй аразгӕ у. Зӕрдхӕлар адӕймаг уыди, цӕстуарзон адӕймаг уыди. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Щукины номыл, мах дӕр Щукины номыл театралон институт кӕй фестӕм, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, махмӕ хуыздӕр цӕстӕй касти. Ӕмӕ йӕ фӕндыди кӕддӕриддӕр, цӕмӕй йӕ спектакль, йӕ спектаклты уон. Йӕ ас куыд дынджыр уыди, йӕ ас куыд бӕркадджын уыди, йӕ зӕрдӕ дӕр афтӕ дынджыр уыди. Адӕмуарзон, цӕстуарзон, кӕстӕртимӕ кӕстӕр, хистӕртимӕ хистӕр, стӕй йӕм уыди ӕгъдау. Фыццаджыдӕр уыди тынг фӕлмӕн адӕймаг. Фӕлмӕн. Ӕз ӕй никуы федтон актеримӕ мӕнӕ хъӕрӕй сдзура. Стӕй уыди комкоммӕ дзырд. Ӕз ӕй никуы фехъуыстон, мӕнӕ актеримӕ йӕ сдзура тызмӕгӕй, афтӕ уыцы фӕлмӕнӕй мӕнӕ ма йӕ ногӕй бакӕс. Ермайы ахъуыды кӕ, цы кусыс, ууыл. Зӕгъгӕ, цы дзы зӕгъынмӕ хъавыс? Уыцы афтӕ-иу дӕ ӕркодтаид, нӕ? Ӕмӕ-иу ӕй бамбӕрстай, цы дӕ кӕнын хъӕуы, уый. Иуӕй-иу режиссер актертӕй исчи исты хъуыдиат куы фӕзӕгъы, мӕнӕ ма афтӕ бакӕнӕм, афтӕ бавзарӕм, зӕгъгӕ, уӕд нӕ фӕуадзы. Нӕ фӕуадзы, уымӕн ӕмӕ Герман ӕз мӕхӕдӕг хуыздӕр нӕ зонын, цы мын амонут, цы мын куыд гӕнгӕ у, уый мын амонут ӕви. Мӕирбегмӕ уыцы хъуыддаг никуы уыди. Исты хорз хъуыды-иу куы загъта актер, уӕд-иу уайтӕккӕ дӕр-иу афтӕ фӕкодта: Хо, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъуыды кодтон, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ хъуыды кодтон. Уӕдӕ нӕ рӕстӕджы ирддӕр ӕмӕ зынгӕдӕр нывгӕнджытӕй иу Челӕхсаты Магрез дӕр йӕхи амондджын хоны. Цихиты Мӕирбегӕй райдыдта йӕ аивадон фӕндаг. Мӕирбег мӕн бирӕ бауарзта, иуылдӕр-иу мын афтӕ Ды дарихитӕ, дам, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, уымӕн мӕ, дам, дын Сӕ мидбылты худынц Дарикитӕ иууылдӕр. Майырбег уыди тынг зондджын режиссер. Алчидӕр ӕй бирӕ уарзта театры куыст дӕр. Аргъ ын кодтой ӕмӕ дзы тӕрсгӕ дӕр кодтой ӕмӕ алцыдӕр йӕ рӕстӕджы арӕзтой ӕмӕ мӕнӕн уый тыххӕй Цихиимӕ уыди ноджы ӕнцондӕр кусӕн, уымӕн ӕмӕ Иу цы загъта, иу сарӕзтой. 20 азӕй фылдӕр фӕкуыста Магрез ирон драмон театры. Йӕ амӕй ай диссагдӕр декорацитӕ-иу спектакльты цыма уд бауагъта, театрдзаутӕм афтӕ каст. Ӕхсызгонӕн куыста Цихиты Мӕирбеджы ӕвӕрд спектакльты дӕр. Иу ӕмӕ дыууӕ нӕ уыдысты. Фӕлӕ Магрезӕн йӕхи зӕрдыл ӕппӕтӕй тынгдӕр лӕууы Хъайырты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Авдӕн». Сарӕзтон мӕн ахӕм оформи, хотӕ цыма къухы мидӕг ис ӕгайдӕр афтӕ. Мӕнӕ сывӕллоныл куыд фӕхӕцын байдайынц, афтӕ сарӕзтон мӕ Мӕирбеджы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ме сагӕй дӕр сарӕзтам афтӕ. Декорацитӕ уыдысты къухы мидӕг афтӕ иуылдӕр. Башня дӕр дзы уыди афтӕ мӕ тынг рӕсугъд рауади мӕ. Фыстой газет дӕр, критиктӕ дӕр, фӕлӕ тынг дзыппӕлыдысты. Уӕдӕ музыкӕ куыд зыдта, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон театры музыкӕ ничи зыдта. Мӕскуыйы куы ахуыр кодтой, ӕрвылбон нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ, дам, ӕрвылкъуыри дӕр цыди консерваторимӕ. Музыкӕ бирӕ уарзта. Уый мӕхиуыл банкъардтон, ӕндӕр спектакль ӕвӕрдтам, йӕ сӕргонд уыди «Возмездие», зӕгъгӕ, Альберт Лихановӕй ныффыста уыцы пьесӕ. Ӕмӕ второй концерт Рахманинова ӕз никуы базыдтаин, ахӕм концерт и Рахманиновмӕ, мӕ афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ бацӕудзӕн, уый ӕз никуы ӕнхъӕл уыдтӕн. Ӕмӕ афтӕ срӕсугъд кодта спектакль. Музыкӕ йӕхӕдӕг уыди хицӕн архайӕг. Хицӕн архайӕг. Ӕнӕ музыкӕйӕ уыцы спектаклӕн, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн нӕ уыди, стӕй тынг, тынг баст уыди режиссеры хъуыдыимӕ. Радиойы кусгӕйӕ мӕм-иу арӕх уыдис. Музыкӕ тынг уарзта Мӕирбег. Ахӕм тӕнзӕрдӕ уыдис, ӕмӕ ирон уацмыстӕй, ирон музыкӕйӕ фылдӕр-фылдӕр уарзта Петровы фӕндарасты цагъд. Уый тынг бирӕ уарзта. Ӕмӕ стӕй мын ӕртӕккӕ цы музыкӕйы аууонӕй дзурын ис, уый та уыдис махӕн Мӕирбегимӕ нӕ фӕстаг фембӕлд театры сценӕйы, ома спектаклы сӕвӕрдта паддзах Эдип, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та мӕм де ххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, мын загъта. Ӕмӕ снысан кодтам бон ӕрбацу ӕмӕ уый размӕ пьесӕ бакастӕн, цы мӕ дзы хъуыдис, уыдӕттыл нысантӕ сӕвӕрдтон. Ӕмӕ уый фӕстӕ сӕмбӕлдыстӕм ӕмӕ йын баифтыгътон магнитофоныл музыкӕ. Ӕмӕ йын йӕ фыццаг мыртӕ куы фехъуыста, уӕд мӕнӕ афтӕ стъолыл афтӕ сбадти ӕмӕ цалынмӕ пьесӕйы кӕрӕй-кӕронмӕ цыдӕриддӕр хъуыдис уынӕрӕй, музыкӕйӕ дӕр, ӕнӕуый дӕр, Хёдомӕ фӕхъуыста ӕнӕиу ныхас зӕгъгӕйӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Чи зоны, уыцы ӕууӕл им феххуыс кодта ӕнӕхъӕн спектаклӕн дӕр. цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, цӕмӕй йын аргъ скӕной. Снысан ын кодтой Къостайы номыл преми, лауреат ссис, чи дзы куыста, уыдон. Сегодня это классик. Абон Мӕирбег у классик. Хъыгагӕн, сывӕллон нал дӕн. Фӕлӕ йӕ ӕнкъарын, Мӕирбеджы хуызӕн лӕгтӕ мӕ фарсмӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Цӕмӕндӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты ӕнкъард рӕнхъытӕ. Фӕстӕйы дард фӕндаг фӕзын-фӕзын кӕнын райдыдта, зӕгъгӕ. Нӕ мӕ фӕнды ӕрхӕндӕгӕй дзурын Мӕирбеджы мысгӕйӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ уыд тынг ирд адӕймаг, хӕдахуыр, ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд. Зыдтон ӕй куыд ӕмбӕстаг, куыд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы патриот. Тынг уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, тынг хорз зыдта ӕгъдӕуттӕ. Стыр адӕймаг уыд. Уый ныр арӕх фӕзӕгъынц 3D, зӕгъгӕ. Уый та уӕддӕр уыди бирӕвӕрсыг 3D. Цихиты Мӕирбег, Хуыгаты Геор, уыдон уыдысты мӕнӕ актеримӕ кусын чи зыдта, стӕй пьесӕ ӕрмӕстдӕр кӕсгӕ чи нӕ кодта, фӕлӕ-иу ӕй бакӕсын чи бафӕрӕзта ӕмӕ-иу фыссӕг цы зӕгъынмӕ хъавыди, уый куыд фыссӕгимӕ ӕмцыд кодта ӕмӕ йӕ хъуыды йын-иу раргом кодта ӕмӕ ӕмцыд кодтой фыссӕгимӕ. Ӕртӕккӕ хой режиссерӕн хой у йӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр миниуӕг. Режиссер дӕр йӕ уд куы бавӕра, чи дзы архайы спектаклы, уыдон дӕр сӕ удтӕ куы бавӕрой, уӕд вӕййы, уӕд вӕййы диссаджы спектакль. Ӕмӕ йӕ алы спектакль дӕр уыди удварнӕй фидар, удварнӕй бӕркадджын Мӕирбеджы спектаклтӕ се ппӕт дӕр. Ирон адӕмы культурӕ, аивад, истори, литературӕ ӕмӕ ӕвзагмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахӕссы, уыдон бузныджы охыл схорзӕхджын кӕнынц Ирыстоны кадджындӕр хӕрзиуӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл премийӕ. Цихиты Мӕирбег дӕр уыцы номхыгъды ахсы сӕрмагонд ӕмӕ цытджын бынат. Чи зоны, ӕмӕ Мӕирбеджы удмӕ уарзондзинад аивадмӕ, йӕ зӕхмӕ бахъардта йӕ райгуырӕн Салыгӕрдӕны. Уӕлладжыры комӕй рацӕугӕ чи уыди, уыдонӕй ӕппынӕдзухдӕр-иу сӕ ӕрхъуыды кодта. Уӕлладжыры комӕй ӕрмӕст Къоста нӕ рацыди, фӕлӕ ма-иу сӕ ранымадта, ранымадта, ранымадта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны фарн хъуыдыгӕнгӕйӕ, уыдонӕй ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ йӕ раз уыцы Уӕлладжыры комӕй кадджын лӕгтӕ чи уыди, уыдонӕй ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ йӕхӕдӕг дӕр рӕсугъд фӕд ныууагъта. Мӕирбегимӕ стӕм тугхӕстӕг. Мӕирбеджы мад ӕмӕ мӕ фыд хӕрзӕфсымӕрмӕ хос уыдысты. Ӕмӕ Мӕирбег ӕз ма гыццыл уыдтӕн. Йод мах ам Ирыстоны нӕ цардыстӕм, цардыстӕм Бакуйы ӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд Мӕирбег армийы уыдис. Ӕфсадӕй йод сыздӕхтис ӕмӕ йӕм Алагиры вагзалмӕ, йӕм абоны хуызӕн мӕ цӕстытыл уайы, вагзалмӕ иуылдӕр хӕстӕджытӕ, ну, ӕфсымӕртӕ, хотӕ йӕ размӕ куыд ацыдыстӕм ӕмбисӕхсӕв Ӕмӕ уырдыгӕй куыд цыдыстӕм, ӕмбисӕхсӕв хъӕуы уынӕр, кӕм уасӕг уасыди, кӕм куыдзы рӕйын, ӕмӕ мах сӕрдыгон уыди уый, ну, уалдзӕг, хъарм бон уыдис. Ӕмӕ Мӕирбег, зӕгъгӕ, Мӕирбег ӕмӕ мӕм афтӕ касти, цыма мӕнӕ иу ахӕм стыр лӕгмӕ, уыйбӕрцӕй стыр лӕгмӕ ацыдыстӕм йӕ размӕ, зӕгъгӕ, нӕ уалынмӕ поездӕй куы рахызтис, уӕд рӕхснӕг лӕппу уыди, тынг рӕхснӕг лӕппу, стӕй ирдцъар. Йӕ цӕсгом дӕр уыцы худындзаст. Ӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, ӕртӕ кӕрдзыны йын ӕйдӕр скодта мад, йӕ фыд, йӕ фыд ӕмӕ уый та хъӕуы мидӕгӕй, хъӕуы йӕ Цихиты Гындийӕ зыдтой. Ахӕм бӕзӕрхыг лӕг уыдис, хъӕлдзӕг. Йӕ хъазӕн ныхас дӕр бирӕ аргъ уыдис Гындийӕн. О, ӕмӕ цинтӕ, ӕндӕртӕ хъуыддӕгтӕ. Ёй мӕ фыццаг фембӕлд Мӕирбегимӕ. Ёд, ну, цыди скъоламӕ дӕр нӕма цыдтӕн ёд. Адӕймаг дуры сӕрыл куы райгуыра, уӕддӕр, дам ын уыцы бынатӕй зынаргъдӕр нӕ вӕййы. Мӕирбег-иу цыфӕнды рӕстӕг дӕр тагъд кодта йе мхъӕуккӕгтӕм, йӕ сыхбӕстӕм. Уӕздан лӕг уыди, тынг хорз лӕг, сыхы мидӕг тынг царди, горӕтӕй куы рцыди, гъеуӕд-иу ам сыхы мидӕг алкӕмӕн йӕхи лӕппу уыди, афтӕ йӕхи дардта. Тынг хорз цардыстӕм иумӕ, иу бинонты хуызӕн. Нӕ астӕу дуар уыди, мӕ иу дуарыл бахызтыстӕм, уыдон дӕр, мах дӕр мӕ афтӕмӕй цыдыстӕм кӕрӕдзимӕ. Мӕнӕ уынгты нӕ, цӕхӕрадӕтты. Стӕй-иу Германы хӕринӕгтӕ уыдон куы скодтой, уӕд-иу махмӕ слӕвӕрдтой. Махмӕ уӕд-иу мах дӕр афтӕ. Афтӕ фӕцардыстӕм. Кинойы куы федтон, уӕд мын-иу уыди тынг ӕхсызгон. Мӕнӕ-иу цыма мӕ мадзынӕг уыди, афтӕ мын-иу уыди ӕхсызгон. Ям райгуырдтӕн, ӕмӕ уже Марбег де артист. Ӕмӕ дзы тынг нӕ зӕрдӕ, нӕ сӕртӕ уӕлиау хастам, нӕ сыхаг артист, постоянно кодтам цин. Телевизормӕ кастысмӕ куы федтам, иу кӕрӕдзимӕ хъӕр кодтам, Майырбег, Майырбег. Сӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ схъомыл дӕн. Горӕтӕй куы рцыдысты, уӕд-иу выходнойты дыууӕ боны иумӕ кӕрӕдзийӕ атонын нӕ куымдтам. Кӕрӕдзимӕ тахтыстӕм, уыдон махмӕ, мах уыдонмӕ. Алагир бирӕ уарзта, тынг бирӕ. Мӕнӕ ӕртӕккӕ тӕхгӕ цард у, адӕмӕн рӕстӕг нал и хиуӕттеттӕн нӕ цӕуын, фӕлӕ нӕу ӕрцыд не афтӕ хуымӕтӕджы хӕдтулгӕйыл мӕ уӕ машинӕ артем баурӕдта. Ме рбацыд, ме нӕм ӕнӕ нозт нӕ ницӕмӕй фӕбадтысты, фӕныхӕстӕ кодтой, фӕтаурӕгътӕ ме мӕхинымӕр хъуыды кодтон, ай цӕй номыл ӕрцыд цымӕ. Та ӕрцыди мын афтӕ ниуӕгъд рӕстӕг куы уыд, уӕд просто аныхӕстӕ кӕнынмӕ мӕнӕ хуымӕтӕджы йе рвадӕлтимӕ, йӕ сыхӕгтимӕ. Театрмӕ-иу куы бацыдтӕн ме мбӕлттимӕ, уӕддӕр-иу мӕхицӕй ахӕм сӕрыстыр уыдтӕн, мӕнӕ мын ахӕм ӕрвад и, зӕгъгӕ. Уӕд мӕм фӕдзырдта студентӕй, бацинтӕ мыл кодта, бафарста, куыд сты хъӕубӕстӕ, сыхбӕстӕ. Афтӕ уыди. Бирӕ уарзта Алагир, тынг бирӕ. Ноджы дӕр-иу мӕнӕ хуымӕтӕджы куы бадысты фынджы уӕлхъус, уӕд-иу нӕ гуыбынхӕлттӕ фӕкодта. Ахӕм худӕджы лӕг уыд, дуне таурӕгътӕ зыдта. Чындзыхсӕв исты куы уыд мӕнӕ нӕ хӕдзар, уӕд-иу иу бон нӕ фӕлӕ иу дыууӕ бон дӕр ам фӕци. Афтӕ мӕнӕн дзурын не мбӕлы, фӕлӕ нӕ гыццыл мыггаджы бирӕ нӕ уыди лӕппумӕ. Фараст азы фарн бирӕ кӕстӕр куы фӕзынди, уӕд ыл Мӕирбегмӕ гӕсгӕ ном сӕвӕрдтой. Мӕирбегӕй мӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ уыцы уӕззау зонд, уыцы хъуыдыджын, уый уыдис йӕ мадӕй. Газайты Ягоры чызг Тамара хуынди. Мӕ йӕхи хуызӕн, уый хуызӕн уӕздан сылгоймаг уӕлдӕр ахуыргонддзинад ӕм нӕ уыди, фӕлӕ йын ӕрдз уыйбӕрц радта, уыйбӕрц ӕмӕ цыма мӕнӕ академи фӕци, афтӕ уыдис. Сыхы хсӕн дӕр, хиуӕтты хсӕн дӕр, хӕстӕджыты хсӕн дӕр. Ер куыд Мӕирбег хӕстӕджыты хсӕн куыд уыдис, куыд ӕнувыд уыди хӕстӕгыл, уыимӕ дын йӕ хӕрӕфыртты уый цы уарзтӕй уарзта, уӕдӕ йӕ цоты. По детству очень много внимания уделял мне. Как только приедет цирк, всегда водил меня. Мӕ сабийы бонтӕй нырмӕ хъуыды кӕнын, мӕ фыд-иу мемӕ бирӕ рӕстӕг кӕй ӕрвыста, уый. Мӕ зӕрдыл ма лӕууы, куыддӕр-иу нӕ горӕтмӕ цирк сластой, афтӕ-иу мӕ уырдӕм акодта. Арӕх-иу уыдыстӕм театры, нывгӕнджыты равдысты. Ӕппынӕдзухдӕр мӕ-иу фарста мӕ хабӕрттӕй. Бахъуаджы заман-иу мӕ фарсмӕ балӕууыд, йӕ зондджын ныхас та мын стыр пайда фӕци зындзинад иуварс кӕнынӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ схъомыл дӕн ирон театры. Театр уыд мӕ дыккаг хӕдзар. Кастӕн-иу, театры кусджытӕ мӕ фыдмӕ цы цӕст дардтой, уымӕ. Уыдтон, йӕ ныхасӕн ын аргъ кодтой, цымыдисӕй йӕм хъуыстой. Ахӕмтӕ дӕр уыд, ӕмӕ-иу ӕм фӕрсӕг цыдысты куысты фӕдыл, стӕй уынаффӕмӕ царды мидӕг дӕр. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу арӕх ӕрцыдыстӕм Алагирмӕ мӕнӕ ацы хӕдзармӕ. Ам-иу хъазыдыстӕм мӕ кӕстӕр ӕфсымӕртимӕ, сыхӕгты сывӕллӕттимӕ. Ме рвад Давидимӕ ардӕм цӕуын тынг уарзтам. Хорз фадӕттӕ нын уыд. Куы-иу ссыдыстӕм, уӕд-иу ныл цинӕй мардысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз дӕр ӕмӕ ме фсымӕр дӕр ныййарджытӕй тынг амондджын разындыстӕм. Стыр бузныг дӕн мӕ фыдӕй, махӕн мадӕн Каталиты Марияйы кӕй равзӕрста, уый тыххӕй. Сӕрыстыр дӕн мӕ фыд Цихиты Мӕирбегӕй. Кӕддӕриддӕр ӕй мысдзынӕн ӕмӕ йӕ мӕ зӕрдыл дардзынӕн. Адӕймаг бинойнагӕй куы нӕ фӕамондджын уа, уӕд йӕ къухтӕ баст вӕййынц. Фӕлӕ рухсагонд дыууӕ дӕр Мария дӕр ӕмӕ Марибег дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн уд удылхӕцджытӕ уыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, кӕрӕдзийӕн ныфс уыдысты. Сӕ дыууӕ дӕр тынг диссаджы рӕсугъд фӕд ныууагътой ирон аивады. Еныр алы адӕймагӕн дӕр вӕййы йӕ царды ӕвзӕрст адӕм. Ома, кӕй хуызӕнӕй фӕнды уӕвын, кӕй миниуджытӕ йӕ хъуамӕ ӕрбайса йӕхицӕн пайдайӕн. Мӕ уыдонӕй иу уыди мӕ фыд. Тынг стыр аргъ ын кодта мӕ фыдӕн. Иннӕ та уыдис йӕ каис Степан Николаевич Битиев, зӕгъгӕ, Битетӕй. Уыцы рӕстӕджы Степан Николаевич бӕрнон куыст кодта. Уый фӕстӕ та культурӕйы министрӕй дӕр куыста. Ӕмӕ йӕ рӕстӕджы тынг бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ ӕрцыдис Ирыстоныл, тынг бирӕ. Ӕцӕг лӕг у уыцы адӕймаг, фӕзӕгъынц, дзыллӕйӕн йӕ уд ӕмӕ йӕ зонды фӕрцы аккаг кӕстӕриуӕг чи бакӕны. Цихиты Мӕирбег канд аивады сӕрвӕлтау нӕ куыста, тынг зӕрдиагӕй ӕмӕ уӕхскуӕзӕй балӕггад кодта йӕ адӕмӕн депутатӕй кусгӕйӕ. Ӕцӕг лӕг хеуйбай фӕйдтон уже мӕнӕ депутатти ӕхсӕн. Ӕзагъдӕн, ӕдзурдӕн хецау. Уӕздан, уӕззау зунд. Алкӕддӕр мӕнӕн и адтӕй мӕхецӕн хъӕбӕр устур кадӕ. Еци лӕги хӕццӕ еумӕ ке косӕн, нӕ кӕрӕдзей ке лӕдӕрӕн, еуӕхӕн адӕмтӕ, еуӕхӕн ӕцӕг ирон лӕгтӕ нӕмӕ фулдӕр ку уидӕ, кӕцитӕ фиццагидӕр Иристони сагъӕс кӕнунцӕ. Еци сурӕт нӕ мӕ зӕрди байзадӕй, ма хъӕбӕр зӕрдӕй гъуди кӕнун, ма ин мӕ бон ци зӕгъунӕй ка нӕбал ес, и дзӕнӕти уод, ӕ ном ба макӕд фесӕфӕд. Нӕ хъуыди депутат уӕвын дӕр. Мӕнӕ бартыл сдзура, мӕ рӕстдзинадыл сдзура, уый тыххӕй депутаты значок нӕ хъуыди. Ӕнӕ депутаты значоккӕй дӕр уый йӕ рӕстдзинад ӕмбаргӕйӕ бацыдаид хицауадмӕ дӕр, бацыдаид министрмӕ дӕр, алкӕмӕ дӕр бацыдаид, йӕ рӕстдзинад цӕмӕй фӕуӕлахиз уа, йӕ рӕстдзинад йӕ бынат уа, уый тыххӕй. Уыцы рӕстӕг депутаты аргъ дӕр, депутаты кад дӕр ӕндӕр уыди. Ӕхцатӕм гӕсгӕ не взӕрстой депутаттӕ, фӕлӕ хӕмӕ кӕцы лӕг рӕстдзинадыл тохгӕнӕг у, йӕхӕдӕг цӕсгомджын у, йӕхӕдӕг цӕстуарзон у, адӕмы хъӕр, адӕмы рис зоны ӕмӕ нымайы, гъеуымӕ гӕсгӕ-иу равзӕрстой. Мӕирбегӕн йе стылдӕр цин уыдис, музыкальный скъолаты гыццыл сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнын куы райдыдтой, уӕд уыдоныл цы цин кодта. Цавӕр, цавӕр адӕм, дам, стӕм? Гыццыл сывӕллон знон ӕрбацыди ӕмӕ абон скрипкӕйыл цӕгъды. Гыццыл сывӕллон знон ӕрбацыди ӕмӕ уже фортепианойыл Уый йӕм диссаг касти мӕ йӕхи куыстытӕй уыдоныл тынгдӕр цин кодта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг аивад куы уарза, адӕймаг аивад парахатдӕр кӕна, зӕгъгӕ, ууыл куы хъуыды кӕна, ӕмӕ-иу куы федта искӕимӕ нӕ конкурстӕ нӕм цӕуы, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд-иу йӕ цинӕн кӕрон нал уыдис. Мӕнӕ та абон ног тала ссыди, мӕнӕ та абон ног ӕвзар разадис, ӕмӕ та сом фидӕны уыдзысты чи фортепианойы цӕгъдӕг, чи скрипкӕйы цӕгъдӕг, чи театрмӕ тырндзӕнис. Стыр ӕххуыс кодта театрмӕ чи цыдис, уыдонӕн. Курдиатджын артист Уататы Бибо нӕ республикӕйы культурӕйы министр куы сси, уӕд ын арфӕ ракӕнон, зӕгъгӕ, Мӕирбег йӕм телефонӕй бадзырдта. Зӕрдиаг ныхӕстӕ сӕмбӕлдысты Бибойы хъустыл, фӕлӕ ма, зӕгъынц, Цихийы фырт йӕ афарста, Цымӕ дӕ цӕмӕн хъуыд ацы бӕрнон куыст? Йӕ фарстамӕ ма бафтыдта, Уӕвгӕ ды хорз актер дӕ, Бимболат. Министры ролы дӕр тынг хорз ахъаздзынӕ. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Уӕдӕ йӕхицӕн дӕр бӕрнон кусӕджы роль тынг хорз рауад. Фӕлӕ уӕддӕр театрӕй бӕрзонддӕр ын ницы уыд царды. Тынг хъыг у, мады фарн йеддӕмӕ йе вӕрд спектакльтӕй пленкӕмӕ ист кӕй не рцыдысты, уый. Хуыцау хорз ӕмӕ ма нӕ бон кӕй у, Мӕирбег аивадон кинонывты цы хъайтарты сурӕттӕ сарӕзта, уыдонӕй нӕхи рӕвдауын. О-ла-ла-ла-ла, любит тебя Долат. Смотри, уже стоит. О-ла-ла-ла-ла, о-ла-ла. Эй, давайте скорей, жених заждался. Слушай, давай бросим все это к черту. Пусть Далат сам разбирается со своими делами. Нет, зачем же? Надо помочь двум любящим сердцам соединиться. Я должен видеть это своими глазами. А как это делается? Не знаю, веревка, бурка. Понятно. Вот что. Может, не будем, а? Жди меня здесь. Одевайся, быстро. Зачем это? Одевайся, потом объясню. А, все в порядке? Да, все в порядке. Закрой окно, не включай свет. А, все осложняется. Да что такое? Что, женщину никогда в руках не держали. Заноси, заноси. Не переворачивайте, у меня давление. Скорей, скорей, шевелитесь. Не дай бог, кто увидит. Подожди, а номера? А, черт с ними. Майрбек Борисович наш сосед. Майрбег нӕ сыхаг уыд. Ацы хӕдзары куы рцардыстӕм, уӕд уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ Черчиллимӕ сыхӕгтӕ уыдзыстӕм. Мӕ бон мысинӕгтӕ фыссын у, ӕз цардтӕн Черчиллимӕ иу хӕдзары, зӕгъгӕ. Цихиты Майрбег ахъазыди Черчиллы ролы, нӕхи Бекмӕрзты Хсар та ахъазыди Иссӕйы ролы. Ӕмӕ-иу нӕ репетицимӕ цӕттӕ куы нӕ уыдыстӕм, уӕд-иу барӕй ракъахтам. Ӕрбег, фӕлӕ ма фӕлӕ уыцы Тегеран 43 кӕм кӕмӕй ӕрмӕстдӕр ӕй Уӕрӕсейы истад ӕви ма ӕви ма ӕндӕр ӕмӕ-иу ахӕцыди, уӕд тынг ӕхсызгон уыди уыцы роль кӕй ахъазыди. Черчилль, ӕвӕццӕгӕн, йӕ истори дӕр ын хорз зыдта, уыцы адӕймагӕн йӕ биографи йын хорз зыдта, ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цыди, мӕ кӕй ахъазыди, уый дӕр ын ӕхсызгон уыди. Стӕй ма уый дӕр-иу ӕрхъуыды кодта. Леоновы дӕр, дам, ӕрбакодтой уыцы роль ахъазынмӕ. Ӕмӕ, дам, куы ӕрбакодтой, Мӕирбеджы кинопробӕ куы федта, уӕд, дам, афтӕ загъта, ӕз, дам, уыцы роль нал цӕуын, мӕнӕ, дам, уын Черчилль нал бакуымдта кинопробӕ кӕнын. Мӕирбег йе стыр курдиат, йӕ хъӕздыг миддунейы фӕрцы схызт театры бӕрзонддӕр ӕфцӕгмӕ. Йӕ ныстуан, йӕ фӕдзӕхст ӕвдадзы хос фестадысты наивадӕн. Бирӕ йын бантыст. Ӕмӕ ма йын ноджыдӕр бантыстаид, фӕлӕ хӕххон цӕргӕсау арвы риумӕ стахт, афтӕмӕй ӕвиппайды фӕци йӕ цардвӕндаг. Сегодня хотелось бы, чтобы мы Абон мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕхӕстӕгдӕр уӕм ацы номдзыд адӕймагмӕ, искуы йӕ номыл уынджы амбӕлгӕйӕ. Иннӕ ахӕм, цы хӕдзары цард, уый къулыл мемориалон фӕйнӕг фенгӕйӕ. Уый хъӕуы абоны фӕсивӕды, абоны мӕ райсомы цӕрджыты, уый хъӕуы нӕ Ирыстоны. Цалдӕр азы размӕ ам артисттӕ ӕрӕмбырд сты, цыдӕр бӕрӕгбон кодтой, точно нал хъуыды кӕнын. Майырбегы тыххӕй уыдис ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, что йын йӕ номыл уынг скӕндзыстӕм Алагиры. Фӕлӕ абон дӕр нӕма ис хъахъхъӕнын, фӕлӕ нӕма баивтой уынджы ном. Ерсӕм кӕд ӕндӕр исты пълӕнттӕй нӕ зонын, фӕлӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм йӕ номыл Алагиры уынг цӕмӕй уа, фӕзына. Йӕ сурӕт цӕстытыл куы ауайы, уӕд адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ныррухс вӕййы. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ рухс фӕд ныууагъта. Уымӕн ӕмӕ рухсы аккаг у, рухсы аккаг. Йӕхӕдӕг рухс чи ныууадзы йӕ фӕстӕ, уый йӕхӕдӕг дӕр вӕййы рухсы аккаг. Уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ та сты Ирон театры номыл. Мӕ уадзы мӕ Ирон театры сӕ нӕмттӕ, се стыр куыстытӕ, сӕ рӕсугъд фӕд макуы бамынӕг уӕд. Макуы бамынӕг уӕд, уымӕн ӕмӕ абон уыдон знонӕй ӕмӕ ӕндӕрӕбонӕй абон ӕхсызгондӕр хъӕуынц. Уый тыххӕй мӕ абон цы фӕсивӕд цӕуы театрмӕ, уыцы фӕсивӕд бахатыр кӕнут, абоны ком улӕфтӕй цӕрынц. Сӕ комулӕфт уыдонӕн ӕндӕр у. Ахуыр кӕнын та сӕ хъӕуы, уыдон цы фӕд ныууагътой ӕмӕ ма уыдонӕй цы баззади ирон театры, уыцы фӕдыл. Бирӕ ӕвӕрӕнтӕ чи бахаста ирон театрмӕ ӕмӕ фидар бындур чи скодта ирон театрӕн, уыцы фӕлтӕрмӕ хауы Мӕирбег дӕр. Ӕмӕ кӕд ахӕм ныхас ис, ирон ныхас, йӕ хистӕры ӕвзӕр ничи хоны. Алчидӕр фӕзӕгъы, мӕнӕ мӕ хистӕртӕ хорз сты. Мӕ кӕд афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ хистӕртӕ хорз уыдысты, уыцы фӕлтӕрӕй алкӕддӕр сӕ феппӕлӕм нӕ хистӕртӕй, ӕмӕ цӕгӕйдӕр ӕппӕлинаг сты. Ӕмӕ кӕд нӕ хистӕртӕ хорз уыдысты, уӕд хорз хистӕрты кӕстӕртӕ та хӕсджын сты адӕмы раз, театрдзауты раз, ирон аивады раз мах стӕм хӕсджын. Ӕмӕ уыцы хӕс хӕссын нӕ бон куыд уа, уый та мӕ цӕст мӕхицӕн дӕр уарзы, стӕй алкӕмӕн дӕр ирон аивады кусӕг чи у, уыдонӕн.